slime-nya ya. Kita terus slime-nya itu stretchy banget, cuman udah agak lama sih, nggak kedengaran juga suaranya karena kebanyakan ayu dia. Mungkin besok saya udah agak lama. Itu stretchy ya. Kita lanjut membicarakan squishy. Daripada slime kayaknya aku lebih suka squishy. Balon. Ya, udah mulai. Ya. Ini sedikit sticky. Ya sudah. Sudah, kita lanjut membahas tentang squishy. Ini itu wanginya benar-benar harum ya, cuman saat pertama aku beli ini itu wanginya itu kayak bikin aku pusing. Jadi setelah terus aku bawain, wah ternyata wangi. Benar-benar kayak squishy asli. Lembut banget dan nggak terlalu slow sih, karena itu cepet banget ya, cepet. Nggak kayak squishy yang dulu aku pernah beli di Expanda Store. Ya, aku pernah beli terus sekali langsung ikut barengan gitu, karena aku nggak slow sama sekali, kayak spons ya, kayak spons. Apakah bedanya squishy dengan slime? Ayo buktikan. Oke, ketika sudah kita membahas tentang slime ya, mungkin teman-teman. Ciri khas slime itu dia itu gampang didapat, harganya murah dan bisa dibuat sendiri. Terus ini itu bikinnya itu gampang, bisa pakai apa aja. Cuman mungkin akan sedikit kena di selimut, di baju dan sebagainya. Mungkin di kayu bisa juga, tapi nggak tahu sih. Squishy aku kurang tahu. Ini itu bisa penghilang stres karena bisa dimainin di mana dan kapan saja. Tapi mungkin nggak bisa dimainin di mobil. Kenapa? Karena bisa sih, cuman harus pakai wadah. Terus lanjut kita ke squishy. Mau misalnya kalau pas aku giniin itu ada suara iklan gitu, karena di ruang tamu ada yang nonton. Jadi di sini aku hanya punya satu squishy karena aku nggak koleksi squishy. Nih. Di sini squishy ini sama kegunaan kayak slime, bisa menghilangkan stres, tapi ya mungkin squishy lebih enak maininnya. Kenapa aku bilang lebih enak maininnya? Bukan karena ini yang pertama kali aku beli, karena nggak perlu pakai wadah, nggak lengket di selimut, dan nggak lengket di baju. Jadi kalau slime itu pasti lengket. Nih, kan lengket. Kalau squishy enggak.
Jadi kegunaan squishy itu lebih banyak dan lebih seru dimaininya di mana aja. Ya juga squishy-nya bisa dipencet-pencet gemes, terus bisa juga dikayain slime. Jadi bagi aku itu lebih penting squishy daripada slime. Ini slime ya. Itu padahal isi glitter sedikit nggak kelihatan. Udah agak kotor. Bukan aku sih yang mainin, aku nggak pernah main squishy dan squishy. Aku nggak pernah main slime itu. Adikku tidur. Jadi di channel yang keberapa ya nih? 1, 2, 3, 4 kayaknya channel yang kelima, kalau nggak salah channel yang kelima. Setelah aku memperbarui ini YouTube aku, ternyata lebih canggih dan lebih bagus ininya. Aku baca kembali ke semula. Maaf misalnya kalau kedengarannya, aku minta maaf karena misalnya ada suara Naruto gitu, karena mungkin ada apa namanya, aku suka nonton Naruto, terus aku kurang suka. Aku sukanya nonton dia karena gimana, cuma dia udah tamat, nggak apa-apa ya. Video aku ini yang terbaru-baru karena aku punya channelnya baru. Kenapa baru? Sebenarnya udah dari dulu banget aku pengennya, karena cuman dulu tuh aku nggak bisa gimana caranya bikin judulnya, aku nggak bisa berpikir. Sama saat aku beli squishy yang 30 itu, yang enggak slow dan soft itu, aku langsung bisa, terus aku buang dulu squishy-nya. Guys, aku ambil dulu ya squishy-nya, jatuh ke kolong kasur. Bentar ya.